Yeah.
Yetekşinin balası yek alman men, muğalimnin balası üş almaydı. Ağınca top koçun kıyğı gerek, kıyğısız kıran kısta üş almaydı degen bar. Arka odar kartatır şabalaklarınız bolsa, bizden de şaba tüsürümüz anıq, haq dep koyar. Toylarımız toy kollasın, hürmetli anay. Mırzalar, şansık sözün alğan men köl bolmaydı, toğış şapan kegen menen ton bolmaydı. Mahamed aytkan sözdün mäni bölük, etekten kesken menen jeng bolmaydı. Elimde beljirenip bugünde altalaştın basın kosmasa da, ağayın tuğus toşşaranın basın kosup, ulan asır toy jasap oturgan, Daniyaday apamda ärdaim el koldayt dep bir alağan nurdan körsötüp koyayık. Rahmet, toy kuttu bolsun, mereke mereke kullasın. Dani apa, kings. Ne oldu yedim ben işte kötü mü sen adam? Toy kutu olsun. Balaca kadar hizmet bile sanki ya. İşte ne? Toy alanından da bulayım. Hani de, kurmet hanlar ve mırzalar, toylarınız toy kollasın. Ortağa, osundağa, Ali yıldarınızdan kındık akizmenin, kındık anasını çakırayık. Biraz ah tektirin alayık, ah yettirin alayık. Birinci ahta sarkın basını ah patamen açsak, İkinci ahta sarkan basın, ah tilekpen, ah yetpen aşayın. Adam aydatın olsa, kırdık akesin medet,
Kırdık anası Fatima isimli. Kulaklarımıza sabah böyle şarkısak. Қалайды ол кісі сұртта жаңағы шаруалармен жүрақты. Береке-береке оласын. Хотя бы Алидің туған мамасы келсін. Алидің туған мамасы. Алидің туған мамасы. Баққан мамасы емес, туған мамасы келсін. Хотя бы ақын. Той құтты болсын, келіңіздер. Бүгіндегі Али ұлдарыңыздың кіндік анасы менен кіндік әкесі бір-бір ауыз ақ тілегін ақтарсын, ақ ниетін ақтарсын. Зәл сәл назарды зейін берімен қарай бұрып, тыңдайық ағайын бәрекей. Келіңіздер. Ассалам алейкум, тойшыл бауым. Мынау бүгінгі той құтты болсын. Әли баламызды сүндеттеп, мынау қазақта өзіміздің осы жаңағы әке шешесінің міндеті, жаңағы міндетін мынау Мира, Руслан, әкем мынау бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Тойдан тойға жете берейік. Мынау жаңағы айтып жатыр үлкен ақсақалды сары кісілер тілектер айтып жатыр. Сол тілек бір алланың құлағына шалынсын. Баламыз үлкен, мынау 5 жасында алғашқы тойы деп жатыр. Алла бұйырса мынау мектеп бітірген тойы. Осындай әрқашан дастархан жақсылыққа жайылсын. Тойдан тойға жете берейік. Заманымыз тыныш болсын. Тәте, мынау бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Міне өстіп қазақ тілін ұстанып 5 жас сүндет тойын жасап жатсыздар. Ол да бір міндет жаңағы ата анасының. Енді бағана айтып отырып тілектер сізге бір төрден көрейік. Енді сол немереңіздің тойында отырмыз, жақсылығында жүрміз. Жаңағы достарым Мира, Руслан, балаларың қызығын көріңдер. Ауыз бұршықыңыз азырамай, әрқашан осындай дастархан, ақ дастархан жақсылыққа жайылсын. Заманыңыз тыныш болсын, өздеріңіздің денсаулықтарыңыз мықты болсын. Баламыз үлкен бір азамат болсын. Елінің елеулі, халқының қалауы жігіті бол. Сенің өзіңе әкесіне тартса, мамасына тартса, тайтпай тілгізден сақтасын. Үлкен азамат болсын. Тәте, Руслан, Мира, бүгінгі Али баламыздың сүндет тойы құтты болсын. Ең бастысы дені сау болып, ең азамат, адамгершілікті мол азамат болсын. Біз бәріміз мақтанайық, осындай баламыз бар деп. Барлықтарыңызға жақсылық тілеймін, денсаулық тілеймін. Аман есен бағып жатқан балаларымыз жақсылығын көрейік. Солардың тойларында отырып бірге құттау алуы нәсіп етсін. Әпірген, айтқандарыңыз келсін, құдай дөлдеріңіз келсін, береке-береке қыласын, адамдарын берсе, алыс қабалмай қояқ, осы үлкен кісілердің жолын, үлкен кісілердің жасын берсін деген етті болайық. Берекелі-берекелі кештеріңіз құтты болсын. Енді рұқсат болса, естелікке өзіміз бір құтты болсын, ең баннерге бар, баннерге бар. Апасы қосына қалайық қасына ең. Кіндік анасы мен кіндік әкесінен бір тамашалық естеліп көп қалсын ағарсын. Әлі үйдің сүндеп тойын қойды ғой қолды ғайын. Рахмет қасырғаның түрді түрді түрді. Маладес! Маладес! Туған күн құтты болсын, бізде сүндеп той кіріп кеттіңіздер. Той құтты болсын, мереке-мереке боласын. Қадырлағайын, сабырлағайын, дарындағайын. Енді рұқсат болса, төрдегі отырған апаларымыздың құрметіне, төрдегі отырған тәтелерімізді құрметіне, осы Роза тәтемнің кезінде, жас кезінде, Сәуле тәтемнің жас кезінде, апа естеріңізде бәрі бір өлең бар еді ғой. Қиялғанша еркелеңіз, естіңізді ма? Дүнген қызды арманым. Рұқсат болса, сол орында бірейік, биген қайын, сол ортаға шығып, билесеңіздерді болады. Естендерден жүрейік а
Oh,
Рұқсат етсеңіздер осындағы адамымыздың достар асабаның төріне шақырайық. Адам айтатын болсақ достар, Дәния тәтеміздің достары, Жомарт ағам бастаған, Шамиля тәтем қостаған, Ерғали ағамды Роза тәтемді, Арыстан ағам мен Роза тәтемді, Ырза, Шапаға, Қанатбек әкеміз бен Бибігүл анамызды асабаның төріне шақырайық. Ал кеттік ал. Достар, қайда? Басқа қатындар мен бүйдем жүрмін ол қазір. Ал, бір қатын отырай. Үлкені бастасын. Үлкені бастасын, үлкені қай жақта. Ал енді, әлі дұрыс бетті ғой, құтты болсын. Үлкен жігіт болсын. Әкешесіне қорған болсын. Елді қорғанысы болсын. Елді сау болсын, үлкен жігіт болсын. Әдемде ол. Кеш жарық құрметті қауым. Әлінде төрде отырған құда құдағилар, өрі жолдастар, Русланның өрі жолдастары, кеш жарық қарықтарыңызға. Бүгін мұна Дәния менен Русланның, Мерик, Ираның тойына ортақтасып келіп жатыр екенсіздер барлықтарыңызға, анамдарыңызға нұр жаусын. Әлінде Дәния, мұна бүгін жасап өткен тойларың құтты болсын. Әлидің өмірге бастыран қадамы мұқты болып, әрқашанда тек қана жақсылық болсын. Немере сүйіп жатсын, құда саған жөмірі сүйіп үшін. Ұзақ жатса, сол Әлидің қызығын көрінде папасымен мамасынағыда денсаулық берсін, әрқашанда. Жайылған дастарқандарын тек қана жақсылыққа жайылсын. Сабыр Сатайға ағай, тілегімдай. Бүгінгі қуаныш өте сондай бір маңызды қуаныш болып жатыр. Бұл бізге де ортақ. Әлидің атасы Марқұм тірі болса, қазір үш жерде отырамыз. Сол Әлиге айтарым, атасының жасамаған жасын жасасын, атасының жасамаған қуанын көрмеген қуанышын көрсін. Атасы өте бір қалай айтсам екен, өте бір ашық, кең пейілді, кең жүректі, сондай жігіт еді. Өзіміз кішкентайымыздан бір өскеніміз, менің досым, бір жақ, бауырым. Сондықтан мен Әлиге атасының жасамаған жасын көрмеген жақсылығын тілеймін. Үлкен азамат болсын, ақ жол тілеймін Әлиге.
Құрметті қауым, бүгін біне қуаныштығым бізде. Мақсұт досымның немересінің сүннет тойы. Ол Мақсұт деген жай дос емес, өзі класстас. Ауылдасында ғой. Ол менің әпкесі, шешесі менің әпкем. Ол маған жиен, мен оның ағасы сол сияқты. Ауыл солай үлкейді бәріміз. Сондықтан да кішкене деген бірге өстік жабаның балалары. Сүйіп жүріп өстік, өндік осы. Қап жағы тұрдық. Талай қызықтар өтті. Мен бүгінгі Қапчағай қаласы қонай болған қалаларыңыз құтты болсын. Қонай атамыз сияқты сондай керемет дәреге жетсін. Ана кішілер кім еді? Әли. Әли сол қонай атамыз сияқты бедерлі қалауына халқына қалаулы адам болсын. Үлкен керемет жігіт болсын. Соның денсаулығы болсын. Ана Дәрия, сен де денсаулығың ұзақ болсын, өмірің ұзақ болсын, денсаулығың мықты болсын. Сен жалғыз емессің, біз бармыз. Біз бала кезімізде, бойдақ кезімізде өстік қой, бар жомарты. Айтатынбыз, үйленбей тұрғанда, ой үйленсек, тоя жана, мая жана, мая жана, мая жана деп. Қыз сияқтыңды, сөйтіп өстік, бірақ олай болған жоқ енді емес, алмай болған. Бәрлеріңізге рахмет, көңіліп келгендеріңізге. Бақсының балалары, мен де балаларым, қыздарым. Руслан, Сенір, Мақсұтбек деген сияқты бар. Жастар ұзақ болсын, өсіп өре берсін. Менің шешем денсаулығы мықты жасы ұзақ болсын. 90-ға келген шығар. Мен әпкем, үйден шешеді ұзақ. Бәріңізге ұзақ өмір, таусылмас бақыт деймін. Осындай қуаныш әрқайсыңыз үйлеріңіз бола берсін. Жақсы. Ассаламу алейкум қауым. Әлде бүгін өте бір сондай киелі той болып жатыр. Әли баламыздың сүннет тойы. Сонау осы мұсылман халқына сіңген дәстүрдің бірі. Мұсылмандар құтты болсын. Алла жүрегіне иман берсін. Дастарқандарымызға береке берсін. Еліміз аман жұртымыз тыныш болсын. Мынау жақында өткен оразамыз қабыл болып, айтымыз қабыл болсын. Барлықтарыңызға жақсылық тілеймін. Мынау ер азаматтардың бүгін мына отан қорғаушы күні құтты болсын. Осындай тойымыз тойға ұласып, осындай мерекеде той жасап отырған тойларымыз тойға ұласып, құдай тойдан кенде қылмасын. Жақсылық бола берсін. Баламыз үлкен азамат болсын. Осы айтқан тілектердің бәрі Алланың құлағына шығады. Рахмет сізге. Рахмет. Шуылдамаңды. Енді шуылдаған адамға далаға алып шығып вакцина салып қойды. Ооо, Қарағанды. Кел, кел, кел. Ортаға шықшы. Девушка из города Караганда. Ой, жан, жан. Ал енді Дания, Мира, Руслан, мынау Қонаевтың төрінде дүркіретіп жасап жатқан тойларың құтты болсын. Дания енді мынау немерені қызықтап әже болып Наиленің сүннет тойын жасап жатса, алла тағала ұзағынан сүйіндірсін, балаңның өмір жасы ұзақ болып әр уақытта да қуаныштарыңа өрісе берсін. Мен енді өзім Қарағандыдан келдім, жаңа айтып жатырмын ғой, мынау Данияның құдағы Сәулемен осы 30 жылдай достығымыз жарасқан, сондай қарым қатынасымыз жақсы алыстан деп тұрмын. Оның ішінде Сәуленің құдағы болғаннан кейін осы Даниямен де жақын екеуміз анау кинолардан ғана көрдіңіздер, бір паромда болғанбыз, қарбылас болғанбыз. Сондықтан да енді осы той құтты болсын, әр уақытта да амандық болсын. Осы баланың жасы ұзақ болып, әр уақытта да ата-анасы қасында болып, бала бақытты болып өсіру үшін ата-анасы болу керек. Сондықтан да Мира мен Руслан осы баланың қызығын көруге Алла нәсіп етсін. Дәния осындай немере шөберелер көп болсын. Немеренің қызығын көрдім енді, шөберенің қызығын көрдім. Алла тағала денсаулық берсін, үлкендеріміз аман болсын, барлықтарыңызға да той құтты болсын, той жұмысты болсын. Рахмет барлықтарыңызға. Ал бәрекелді. Халқымыз бір ауыздан қосыламыз ба? Қосыламыз, бәрекелді.
Oy, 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 bizden Rosa söylüyorsunuz. Kimdir asıp taspadı, kimdir ya baspadı, mümmeldir borç atsa koy mahabattın aspanı. Dünya kürmetti, bugün mineki ülken toydu dumanda casarlasın, sündet toy. Keremet, jaksı, köngülde ötüp jatır, jastar da, bizde jas bop, jastar men birge biyle. Oy ba, men işin kulap kaldı mına jerge jama de. Mına tamada öte keremet, jaksı jürgüz jatır. Kürmetti akjaulıkta analar, sizlerin ömür jastarınız uzak bolsun. Osı Ruslan men Miran'ın, osı Aliye, keremet, osı мына бер айтып жатыр ғой жақсы тілек Қонаев атамыз сияқты керемет азамат болсын деп ал мен айтқан тілегіміз Алланың құлағына шалсын Дәния орны бар оңалар деп біздің мәке енді ол дүниеге кетсе де оған осы Дәния көріп жатыр Аллаға мың алғыс Дәния деймін сау болсын сен де ана сен де туған ана да сені туған анаңнан айналайын дейді ғой Дәнияның өте керемет, сондай абыройлы, адамгершілігі зор, жан жақты, достарының арасында да қашан келсең дастарханы жайылулы. Мәкең екеуі керемет жандар еді. Екеуін енді көз тиді ма, мәкең өмірден ерте кетті. Жатқан жері жарық топырақ торқа болсын. Мәкеңді бәрі айтып жатыр, бір аунап қунап жатқан шығар. Енді бәрімізге осы өмірге қонақпыз ғой. Енді осы айтып жатқан жақсы тілектердің бәрі Дәния. Саған жұғысты болып, денің сау болып, шөбере шөпшек сүй. Осы ұл қыздарының, осы немерелерінің барлық жасын көр. Енді мәкен көрмесе де. Осы Дәнияның енесі, апасы, Дәнияның бауырлары, әкпелері, сіңлілері, осы мәкеннің тусты, інілері, бауырлары, алтындарым бәрі өте ауыз бірлікті, керемет. Құда құдағилар, Сәуле мен атасы екенде бері шығып алып тұр. Сәуле деген құдағы өте керемет. Құдағилар, міне Айсұлу, Күнсұлу, егіздерге отыр құдағилар. Қандай жақсы, міне мына жақтан Шелектен келіп жатыр Мираның ата-аналары. Бүгісілер мен осы келін болып түскелі, ұлдар дүя, қызындар қияғын қондырып жатыр. Бәрлік жақсылықтарында болып жатырмыз Дәнияның. Өте керемет, бәрі танимыз бір-бірімізді. Сондықтан құда құдағилар, бауырлар, інілер, сіңлілер, барлықтарымыз әрқашанда бақытты, жақсы өмір сүрейік. Елімізде тыныштық болсын, осында жақсылықтар көп болсын. Қазағымыздың тойы көп болсын, уайым қайғымыз жоқ болсын. Дүңгіл жапалақтар, құрметті қонақтар! Молодец! Рахмет! Ал бәрекелді құрметті достар, қалған бір ауыздан қосыламыз ғой, иә? Реніш жоқ қой. Ал бәрекелді, олай болса тегістердің құрметтеріңізге жылғой музыка, Таран мырзаның атынан бәріміз жабылып бір достар жайында айтайық, иә? Ал кеттік. Сәуле дәдеміз бар. Достарыңыз ажырамасын, мәңгілік дос. Дәне!
Al, dostlar otura veriniz. Bizim janyamızın adından bir kabılamız tabi yapıyorlar. İyi. Aldarınızda öner gözette kapşağaylı caziremin can bolatın diye. Hoş geldin olsun. Mereke mereke kılasın. Alayda hürmet hanımlar ve mırzalarım. Bugün de merekeli merekeli geçtin. Yegerlere osındağı Ali oldarınızın hürmetine dayanlanan tatlı tağın tortu da şıkaratın kezde gelip jetken sekildi. Can paket tarat türgen o sevlettin kelini Mira hanım. Yani o sevlettin oğlu Ruslan Mırza kelsin ortağa. Hayda. Mira. Bırak sizler de Ali de tanıydın sizler olsa bir şapala kuray. Ya Tuman elin kayda. Hey. Aydın da Tuman. Aydın Tuman. Kesin. Rahmet. Ali de Kürbet hanımlar ve mırzalar. Bir kadar atınız mı? Ya bu. İsminiz mi? Akım ağızı adır değil mi? Değil mi? O da öyle. Ya. Al bir ekelde Kürbet hanımlar ve mırzalar. Yeni ruhsat olsa. Bugün de Ali. Nemerinizden kürmetine dayanlanan tatlı tanı tortu. Ortadan. Kürşimet olsun ortadan tort. Yurtta kattı. Yeselik'e bir et fotoğrafı tutsun oldu. Sözlerim bana ya. Tuvalıktan batışını çıkarmayı tutamam. Tutsun oldu mu? Oooo. Burada şu tutsun. Biliyorum biz planlar. Ali Walks'ı bir şarvalar ben. Çedeli göçük kutluyum. Kesip. Bunda birbirimizde as atıp. Tuvalıktan itirazını çıkarmak. Ruhsat olsa. Buna пирожныйлар бар екен қасында. Пирожныйдың бетін ашай. Жоқ, иә. Баладан бұрын бізде тағы үлкен балалар бар. Осында. Той құтты болсын. Мына торттың екі пирожныйды алайық. Ал. Ал. Аха, екі қолыңыз қастабаңыз. Екіншісі. Аха, келіңіз. Келіп, келіңіз. Dünyanın çarığını görsetip olsa kızım aman bolsun dep olsa kulum dayım aman bolsun dep bar duğa tilegin tilep jürgen osında ağzavukta anağız var. Mına birinci tortta birinci pirojnıydı anağızğa ikinci pirojnıydı mına üyimizde jürgen kızımızday bolıp ketken Mira kızdı 9 ay köterip dünyanın çarığını görsetip ösürüp jetkizgen äke men ana var. Сол кісілердің алдарына апарып қояйық. Әр қайсысы өз қолымен дәм ұстасын. Апарайық. Айдалар
Ne kaldı, ne kettin de onu kaldı.
12 bar. 12 canım. 8 yıl. Ne malandı sapa? Toy kutlu olsun. Afanın yolun versin benim ayelime. Yo solo sé contar. Ama bir de tasak kıdısın apa. Orunda. Oynayın. Toy kutlu olsun. Afanın yolun versin benim ayelime. Var. Kulağa şükür. Cedi. Kingdir. Kızlar kingdir. Bir katarga turayık. O kızlar çıkıp salabilirsin. Yesime? Zina. Zina'nın tanıdığına şapın alırayım. Şınar, Sauli, Gülbaşı, Matze kızlar, oyuncar topunay, modu görüştüğümüz kızlar, kim gelgen kolekti görüştüğümüz kızlar, moyundak altı görüştüğümüz kızlar, koldak altı berin görüştüğümüz, kim mıhtı jüret soğan mıhtı silik, kim mıhtı jürmeyi soğan oturat, gelsin kodan, bayağı birinci ol bastaydı Zina, bayağı kere, Miss Zina, şabada bu batak. Şınar, kettik al, şınar! Mama! Ya, hadi, şınar kalay bol, şınar! Hadi, siz aspanız, aspanız, hadi. Aspan, sorun, sorun. Kim, kim, kim? Gülbaşı. Kettik, Gülbaşı mı? Aşiye bilesin ama baksın Sevle deyip bizden kapşamayı da şıkkım ayıp ayıp bunu. Sevle bağırıp gel, Sevle şalpları deyip aydamayın bu kısım. Bu kısım deyip bizden kapşamayı da bırak atmayın aydan. Umid sana ilanayın. Gel al, Sevle! Ayı otur partada, yekı oğla kaltada. Bak sırası apayı, umutup kalıptı. Bak ne var? Ayı gitti, ayazda gitti, top top gitti, ne kaldı? Jasında onun var deyip eskermedim. Paydasım korettira teksermedim. İr jetke son tüspedi ulusuma, kolumda mezgilmen. Döksermedim. Ha, tolta, tolta, tuğan jerim, tuğan jerim, ayda öyle. Balan oğuttu da jek koremin. Bol, balan de, son jerim. Bırakın. Aydalasın mı da özüm patım? Biz ekte ölsemiz. Batırlar desin kim? Alem Ançık apamız. Bağıran bizden atamız. Var. Kızlar, ağaçı. Takmaktarın esti o ya. Kazır zaman alıyım. Mina jastardın dilimen aytkanda sol takmaktı rap kırıp jetkizemiz. Yov yov şabalak bärin kosamız. Arasında bağına takmaktı aytıp ötümüz gerek. Kesin odan. Kettik al. Birinci ol bastaydı. Zina hanım, rap kıvaytamız, yo yo bərin qosamız, qatıraq ortağa şıqmaytaq, ya? Şınar! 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 Şınar!
Sağ ol. Rahmet, tüm yok. Birin tüm yok bir yıldan. Bir yıldan hükümetke iştine bölünmedi. Gülbahtta diye oturanız. Şınar mıhtım oldu mu? Çok, çok. Sevli mıhtım oldu mu? Mades, mades Şınar. Cımarla gider olsun evi olasın sen. Allah kalasa o sütü yolunu versin. Haydi sen. Bizden kişi dayana isteyemez. Rahmet. Aleyhine hürmet, hanımlarım, yamırsalar. Bizi göpsülüp sosmayın. Bir de tört gözümüz tükölde. Osındağa Ruslan ben. Osındağa Mira kızlarınızın dostlarını çakırıp alsak. Bir ağızlıklarını alsak, akniyetlerini alsak. Ruslan ben Mira'nın dostları. Kazbek Mırza bastağın, Gülbaşı Kadın Kostağın, Ravan, Aygerim, Aydın, Ul Olsun, Talgat, Nazım, Ulan, Aksana, Hani, Gülnaz, Nurlan, Asil, Nurlan, Gavhar, Andrey, Cumayi Menen, ortağa. Hoş geldinizler. Kelgen adamlarınızda Allah Ta'ala'nın nuru olsun. İyiyim de kuzat. Mira ayda. Apa kelgen ben. Kesin adam çoştu. Oğlum kesip olmadı. Aç ulan bir gün. Tak malayız dostlar. Hoş geldinizler. Tatiye. Sizler çıkanda bu sizler tindağın. Biz de tindayın. Datiye oturmuş oldu. Instagram'a konuklarını görüşürüz. Bir cinalar çıkışkını bulan. Körünük, körünük bulup durak. Al dostlar, ülkeni bastap, kişisi bastap dursun. Körünük, tırkınaklar. Toy yeri, toy kutlu olsun. Yine Ali, ülkenin anlamı, Müslüman, bir jigit bu. Yetsalık. Kızımın doğru diyor. Biz de bu gayet veriyor musunuz? Sakın şu anda bir Al kürmetti jamağatına kelip, o stoyga kelip jatkan Dani apayımızın, Maksut ağamızın tuğustarı, kudaları, Ruslan ve Mira'nın dostları. Mına bugün endi Maksut ağamızın şağırağında bir jaksı toy bolup jatır. Maksut ağamızın jenegi neberesi, osı şağırağın jalğası Ali'miz Müslüman bop, jigit bop, mine sünnettelip jatır. Öte kuanıştımız, osı toydı özümüz köpten köp küttük. Endi ne tilemiz, mına endi Müslümanın şartı boyunca ul bala dünyaya gelip birinci mindeti sünnettelu ğoy. Осыдан жоғары жәнегі қосылатын өзінің нелері арта берсін. Алиіміз үлкен жігіт болсын. Мақсұт ағамыздың бетке ұстар бір жақсы. Русланның ұлы деп, Мираның ұлы деп атын көкке көтеретін үлкен мемлекетіміздің азаматы болсын. Тек қана биіктерден көрейік. Ден сау болсын. Алиіміздің артынан ұрпақ жалғаса берсін. Барлық жақсылық тілейміз, тоғыз айтатын не тілек көп,
Мына кисилерге жол берейик. Барлык жакшылыкты тилейбиз. Тойларыңыз тойго болсун. Құрметті қонақтар, той иелері, Әлидің апасы, Руслан, Мира, жасап жатқан тойларыңыз құтты болсын. Қазақ айтады ғой, той төресі сүндет той деп. Осы сүндет той жасау әркімнің жаңағы ата-ананың міндеті, ата-анаға міндет қой деп. Осы жасап жатқан тойларыңыз, істеп жатқан үлкен бір нелеріңіз Bayım jaksılık kabulsun. Ali azamatımız üken azamat bol. İnavatta da imanda üken bir azamat bol. Halkımızga, elimizge bir özün kosa versin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli konaklar. Kardeşler, yoldaşlar, benim varlığımız Ali babamızın toyuna getirmiş. Toy kutlu olsun, jasılık kutlu olsun, mükün azamat olsun, Salih Alvan paktörün biri olsun. Sizlerin köy ölçüleriniz olsun, aklımızdan ötürü. Naya oturan başımızda, otbaslarımızda teyip şansı, bakıt olsun, delikte olsun. Құрметті Руслан, Мира, ата-әжелері, Әлидің сүндет тойы құтты болсын бүгінгі. Үлкен азамат болсын, саналы, ақылды, ені сау ер азаматты өссін. Той тойға ұласа берсін, құтты болсын тойы. Қосыламыз ғой, әй, бәрекелді, ал. 90-ау сөздің тобықтай түйінің көрсетсін. Мира, Руслан, кішкентай Алидің мұсылман болғаны құтты болсын. Бұл мұсылман халқының ең үлкен парызы. Қазір енді Қонаев қаласы үшін қос мереке болып отыр ғой. Кішкентай Алиымызды өмірде де осылай мерекелер көп болсын. Ең бастысы ата-анасының еңбегін ақтап осылай ақылды ұл болып аман есен денсаулығы зор жігіт болсын. Халқымыз қосыламыз ғой. Иә, қосыламыз, қосыламыз деп айтып жатыр бәрі. Той құтты болсын, мереке мереке боласын. Достар, бәріңе бір ақ сұрақ қоямын, бір ақ сұрақ қоямын. 9 ай көтеріп дүниенің жарығын көрсеткен мына Русландай баланы дүниеге алып келген мамаға ризасыздар ма? Жарын көрсетіп өсіріп жеткізген Мирадай қызды дүниеге алып келген мамаға ризасыздар ма? Риза болсаңыздар, риза болсаңыздар. 9 ай көтерген маманың еңбегі бар, 9 ай көтерген ананың еңбегі бар. Мамалардың құрметі үшін шабырып бір ауыздан мама, мама, мама деп айтсаңыз шығар екен. 1 2 3 мама. Тәте, ойбай, балашағам достар келе жатыр. Той қалай болады, той болады. Мен айттым, уайымдама тәте. Тойыңа барам, балашағам достар, мамалатам дедім ба? Пожалуйста. Сіз ятып тұрсаңыз, қолыңызды бар. Отамасы, отама, отама. Сүйретке түсіп алайық, мама. Ал енді. Барамыздар. Дос, ей, асықпа, асықпа, мына жақта бар, келе жатыр.
просто жаңа дастарханда чайлар болып кетпеді ішіп жүрген соны шығып келатыр болсыңыз молодец үлгеріп қал үлгеріп Кішкене жиналсақ таза ойнап өлесің ғой дағы. Отырайық, отырайық, ағайын, әлі биде біл көреміз. Десек те, төрт көзіміз түгелде. Той иелерін шақырып алып, бір ауыз рахмет тыңдап алайық, ағайын. Қарап отырсам, ақырда жайлап-жайлап, бір екі пакетпен шығып жатсыздар, үстір кәдімгі. Ал енді, құрметті хандар мен мырзалар, тойларыңыз той болсын. Фотоға түсіңіздер, я, фотоға. Телефонға түскен арзанырақ. Ары кетсе 2 мегабайттарың кетеді. Алар 500 теңге алады. А, соңдыр, аха. Соңдыр, соңдыр. Күліп тұрсың. Мама, сүйреткен солай. Сүйреткен. Молодец. Бол, сүйретке түсіп болсақ. Бүгінде барша ағайынға ақ тілегімен, ақ ниетімен, ақ дастархан жайып отырған. Осындағы Мақсұтовтардың әулеті, Мақсұт әкеміздің әулетін асабаның төріне шақырайық. Шама келсе орнымыздан тұрайық. Bir adımla tutup şapalakta orayıp ortama toy üyelerini şakırayıp geliniz baba. Şasıl kayıp ol, tıktı kırgı, kırgı. Adamız bastığa, Osman Bosa, Miraha, Cene, Mağlayanma, Kirip, отырмаңыздар, отырмаңыз. 5 минут назарларыңызға қараңыз. Мама, кел, ортаға шық. Қазір музыка берем арнай. Мына столдан бастайсың. Аккуратно, нежно, каждыйына қарап шығасың, асықпай, баспен қозғалып қана. Мына жақты бүйтіп айналдырып алып келесің да, мына жақтағы столмен бітіресің. Бір сұрақ қоямын, кейін жауап бересің. Хорошо? Ана жаққа қарайық. Аккуратно ана жаққа қараймыз. Аккуратно, нежно қарап шығамыз. Қай қарап шығамыз, аккуратно. Жүрмей қой, орнында тұр, бүйте көз бер. Орнында тұр. Нежно, нежно, мына жақты қара, мына жақты. Сөйлемей қалған, ортаға шықпай қалған, әкөрім келе ол, Аделян келе ол, Аделян келе ол. Сөйлемей қалған, ортаға шықпай қалған адамдар бар ма? Жоқ, сіздер қаз, сізден соға тұрмын ол? Сіз білесті? Жоқ, енді шықпай қалған сіздер бар ма? Қарап шықтыңыз ба, түгендеп? Сасын шықпай қалғандар. Қап бәрекелді. Баршамыз ақ тілегімізді, ақ ниетімізді ардадық қой. Қалып қалған азаматтар болса, қолдарын көтерсін, тойды басынан бастайын. Ондай ешкім жоқ сияқты. Ал құрметті апа, Әсет бала өзің келсең дедім, мінекей келіп бердім. Шама келгенше жүргіздім, шама келгенше күлгіздім. Келіп отырған ағайынның сәнін айттым, алға қойылған астың дәнін айттым. Ол үшін маған списке жазып бергеннің бәрін айттым. Енді кезек өзіңізде. Бір ауыз ақ тілектеріңіз, ақ ниеттеріңіз, бір ауыздан айтар рахметтеріңіз. Жаңа той басталмай тұрып, тойға кіріп келген кезде, мына тойдың иесі, апамыз, тәтеміз, сен баланы мен бір жерден көрген секілдімін. Бірақ есіме түспей тұрсың, қайдан көрдің дейді, апа, сіз мені көрдіңіз. Сакура деген фильмнен көрдіңіз. Главный рөлде ойнаған десе. Ойнап айтамын бұрсын. Той құтты болсын. Мереке мереке құтты болсын.
Мен сиздин куда балаңыз болам апа туган. Я. Мына отурган кыз кичаптагы кыз бар го, жаңы сумкаңызды берген. Менин апкем билдиртпей 20 000 теңге алып калчаңсыз. Ойлойбуз. Я, той кутту болсун. Мына кыз менин апкем касындагы отурган бир экен, мен жездем болуп келет. Я. Мен сиздин куда балаңыз болуп келем кадимки деген. Я. Энди эскеңизге түшкөн жагам мен. Ал энди бир ауыз ак тилек, ак ниеттин кезеги өздериңизден болсун. Алар сүрөткө түшүрүп баш. Алис, Кек қана жақсылық, көп-көп рахметімді айтам. Ал енді мына балам менен келініме айтатын. Мына Али деген енді шында қыз-қыздар болып келдер жатып, содан кейін осы Алиді қыз деп босансаң босанғаннан кейін ол болып шықты. Сол болды, қуанышымыз керемет болып, міне ұлды болдық деп Мақсұттың шаңырағын жалғастырады деп еркеледім, міне ертеңіз өсіп отырады. Сендерге балалығының қызығын көріңдер, сендер де апалы ата болып кейін өсіп немерелі шөбере сүйіп жағы осы өсіп мен сияқты бірін ұмытып бірін етіп жүре беріңдер. Менің мына қыздарым алтындай қыздар өсіп өсіп қалды. Алла бұйыртса бұлар да дайын тұрған шығар. Ана бір қызымыз апасынан бойы ұзын болып кетті ғой. Апасынан бойы жастары ұзақ болып оқуын жақсыға бітіріп дипломын алып тойда келсеңіз отырайық тағы студент. Сіздерге де айтам, бәндеріңізге риза болып отырғаным, келгендеріңізге рахмет. Тамада бала байқамай құда болып қалды. Тамада баланың шындығы ерек еңбегі зор болды бүгін. Рахмет. Өзіміз телефон арқылы ассистент бұл жерде көргенсе ол да рас, сенің айтқаныңның бәрі рас. Рахмет балам. Осы кафенің жүргізушісі Қарлығаш деген қарлығаштай жүрген осы мейрамхананың администраторы, рахмет. Қыздар балаларына да бәріне рахмет, көп көп рахмет. Енді той бітті деп қалмаңыздар, той басардан кейін тұрып тұрып кетіп қалмаңыздар. Той ары қарай жалғасады. Той басталып келесі тойға деп бастайды да ары қарай демала беріңіздер, кетіп қалмай ақ. Бір той күнде болып жатқан жоқ, әлі күн жарап рахметімді айтып қойыңызшы. Жазира деген құдашам осы жүгіріп барып ездіп менің помощнигім болып жүр. Жазираға бір рахмет. Құрметті қонақтар, ағайын, ағайын туыстар, құдағилар, жолдастар, достар, туысқандар, ағаларымыз, барлықтарыңызды мыңда бір рахмет сіздерге. Көңілдеріңіз, уақыттарыңызды бөліп және осы біздің қуанышқа ортақтасып өстіп мынандай дастарханда жиналып келіп отырғандарыңызға мыңда бір рахмет. Барлықтарыңыздың үйлеріңізде, шаңырақтарыңызда осындай қуаныштар, тойлар кетпесін, әрқашанда дастарханын жақсылыққа жайыла берсін. Дендеріңіз сау болып, өздерің бала шағаларыңыздың қызықтарын көріп, олардың жемістерін, жетістіктеріне қуанып солған. Барлығы жақсылық тілеймін. Бақыт, ашық аспан, бейбітшілік, ұзақ өмір.
Yani mahabbat. Сәлеметсіздер. Сіздер бүгін бізде той болып жатыр, әлеміз мұсылман болды. Осындай қуанышты бізбен бірге қарсы алатыныңыздарға көп рахмет айтамын. Әлеміз енді тезірек ер жетіп, өзінің елінің әйгілі азаматы болсын. Сіздерге де көп рахмет, сіздер де осындай келесі тойларда жиналып, тағы да басымыз қосыла берсін. Сіздерге де барлығы сақтық тілеймін. Рахмет. Осындай тойға келіп жатқандарыңызға рахмет. Әлі енді мұсылман болды. Не дейміз, әуелі Аллаға ризамыз, рахмет. Одан кейін мына бүгін тойдың бүткіл осы тойды жасап атқан, осы тойдың өзі, той, ойбай, той жасап атырым деп жүгіріп атқан мен енеме рахмет. Ай, ұқтаған жоқ. Бала сөйленгенде де бүйтіп не алған жоқ, дейін бар. Ұқтаған жоқ. Енем осы тойды деп басынан бастағалы бері переживать етіп, сөйлей алмай қалады ғой ана жерде не ғой. Переживать еткенде қатты переживать етті. Енді сіздерге ұнады деп ойлаймын. Маманың өзінің көңілінен шықты деп ойлаймын. Барлықтарыңызға тілейтініміз тек қана жақсылық. Бастарыңыз аман, дендеріңіз сау, әрқашанда күліп ойнап, жайнап жүре беріңіздер. Ең бастысы ауырмаңыздар, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Тойдан тойға өстіп жете берейік. Барлықтарыңызға рахмет. Сізге де рахмет. Рахмет, қатты рахмет айтудың қажеті жоқ, үстіне 10 мың қосып берсең де болады. Той құтты болсын, мереке-мереке боласың. Алғыра келдім. Қадырлы ағайын, сабырлы ағайын, дарынды ағайын, мерекелі берекелі кеш болсын, тойларыңыз тойға ұласын. Ең әуелден Аллах тағала кейіннен дүниеге алып берген атана, кейіннен аттаның соңына қарай мына менің өмірімнің мәні болып отырған сіздерге рахмет. Кейіннен құдаларым сіздерге мың рахмет, бүгін кешімнің бір тамаша бір сәні болып отырған. Ақсауықты апаларым сіздерге мың рахмет, бүгін кешімнің бір тамаша бір әні болып отырған. Достарың, туған туыс бауырлар сіздерге мың рахмет, бүгін мінекей Русланның әулетінде қуаныш қой деп көсіліп шабайын деп отырған. Көздеріңізге мың рахмет, жан жағына бір мезет бұрылып қарайын деп отырған. Кейіннен қолдарыңызға мың рахмет, той иелері үшін аямай шапалағын соғайын деп отырған. Ал енді құрметті хандар мен мырзалар, мына жаңағы апамыздың құда баласы тойға келіпті, құр қол келіпті, дымакемет деп айтпаңыздар. Мына музыканттың атынан, видеокамераның атынан аз да болса көптей көрсін тойларыңызға кішкене ғана шашуымыз бар. Тамада музыкант видеокамераның атынан список қой бәрібір. Ақша болса сояққа береді дедім ғой, список беріп отырмын осыларға. Той құтты болсын, береке мереке боласын. Жақсы жерге қой алдында қой бастар, ортада жап жас бала. Бүгінде Мақсұт әкеміздің әулетінен болсын сіздерге той бастар. Кезінде айтатынымыз енді қарап отырсақ, тоғыз үйге тектей қылып бөліп алып келетін болған. Той бастар әнін айтушы едім, айтам деген әнші әжелерім бар ма, жоқ па? Айтамыз ба, айтпаймыз ба? Апалар бар ма? Той бастарды ауылда, осына үлкен көшеде, ағайында бауырда. Қандағай, баршаңызға бақытты,
Mirzalar, yedi gezek. Biyge degen kişiler biyge, üyge degen kişiler üyge, şayga degen kişiler şayga. Ağalara en gerek, şengelerge sen gerek, men siyahtı jalma adıra jalan can gerek. Men sizlerimle hoşlaşmayın, kelesi kesinlikle sağlıklı.